Azul, azul, yella wi llan, wi ulac, azul. Azul, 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 wala azul. Ttṣennaɣ tekrem. Azul. Azul, azul. Yella wi llan? Azul, azul. Yella wi llan? Ay at wazul, ay at wexxam, ay at wawal. Wa tellam? Yella wi llan? Zekri Xalef, azul, azul Xalef, Raḥil, azul, salam. Ssarameɣ ad d-rnun wiyaḍ, daymen qqareɣ-d ɣef 4 après 3:30, Sidi Saɛid, Sabrina, azul a Massa, ɛeslama Sabrina, ɛeslama. D asmekti daɣen, toujours la révision. Ḥmed Meɛdawi, azul, azul fell-ak. Alkalili, azul, azul, ɛeslama. Donc, d asmekti toujours i wayen teɣram, fket-iyi-d isteqsiyen merra. Fket-d asteqsi i wen-yehwan, nekk ad wen-d-rreɣ. Win yesɛan asteqsi ɣef isemmaden, tasleḍt neɣ Anyas, azul a Massa, ɛeslama Anyas. Win yesɛan asteqsi nniɣ-d ad t-id-yefk. Taninna, azul, ɛeslama Taninna. Yasmin Stars, azul, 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 ɛeslama Yasmin. Nurdin Ḥemzanu, azul a Massa, tzemreḍ ad ɣ-tɛiwneḍ le programme dans une semaine comme un résumé pour la révision générale? Aql-i d wagi xeddmeɣ, a Nurdin. Seqsit-d, c'est une sorte de révision. Atan iḍelli wwiɣ-d akk ɣef kra n leḥwayeǧ, ass-agi daɣen seqsit-d ayen tebɣam. Yusra, a Massa, acu-t afeggag? Afeggag d le radical. Mi ara d-tiniḍ yeɣra, yanni d amatar udmawan d amigaw, ɣra-nni d afeggag d aseɣru. Netta d afeggag, netta d le radical. Isḥaq, Isḥaq Bucaki, d acu yenna? Azul a Massa, ɛeslama Isḥaq. Karim Gasi, azul a Massa, ɛeslama Karim. Mi ara tekkseḍ i umyag amatar udmawan ḍḍamir-nni-ines, ayen d-yeqqimen irkul d afeggag d aseɣru. Amyag yebḍa ɣef sin yeḥricen, amatar udmawan amigaw, afeggag aseɣru. Ticki ara tekkseḍ amatar udmawan, ayen d-yeqqimen d afeggag d aseɣru. Fuad Maẓuzi, ɛeslama Fuad, azul fell-ak. Karim Gassi, anɛam a Karim, d acu? Mezhura Ɛmaruc, afud igerrzen a weltma taɛzizt, ṣaḥit a Mezhura, ɛeslama, ncedha-kem. Nurdin Ḥemzawi, nekk nniɣ-d ad txedmeḍ un programme chaque jour pour réviser toute la langue de A à Z. Ncallah a Nurdin. Amin Ferkal, azul fell-am a Massa, ɛeslama Amin. Yusra, asemmad d asilaw. Asemmad d asilaw a Yusra, mi ara tili di la phrase nominale, d tafyirt tanisemt, ǧumla ismiya akken s-qqaren s taɛrabt. Mi ara m-d-iniɣ d argaz, d argaz, da-nni d asilaw, argaz-nni d anamal n usentel. Fateḥ, d acu yenna? Fateḥ Mɛemmri, azul, afud igerrzen. Tanemmirt a Fateḥ. Tesliḍ a Yusra, deg tefyirt tanisemt neɣ nominale tarumyigt i yettili usilaw, da-nni d argaz, d tameṭṭut, di tefyirt taddayt, la phrase minimale, d argaz, d taqbaylit, da-nni nessawal-as asilaw. Inak Amin Ferkal yeqqar isem-is la photo n tmaziɣt. La photo d tugna, Amin. Ma d l'image, isem-is akken tura, plutôt la photo, amek akken tura? Ɛerqet-iyi. Lher truḥ-iyi. Tugna, c'est l'image, la photo-ik, amek akken tura, a yemma? Aṭas i ur tt-sqedceɣ ara. Ar tt-id-mmektiɣ, truḥ-iyi aṭas, aṭas n leḥwayeǧ deg wallaɣ-iw, amin, suref-as. La photo d tugna, l'image, tawlaft. Je pense tawlaft, ah. Tawlaft, tawlaft normalement. Ma yeǧǧi wara Rebbi ad skiddbeɣ. Win yesɛan asteqsi ad d-yernu, niɣ-d win yesɛan akka des questions, qui d-ipozi, c'est une sorte de révision neɣ d asmekti. Yusra ad teqqar, acu-tt tigawt? Tigawt c'est l'action. L'action ara txedmeḍ ad ččeɣ, tigawt-nni, l'action-nni d učči. Ad aruɣ, tira. Kabil Bib JSK, ɛeslama, ɛeslama Kabil, Raḥil Dali, ṣaḥit. Tigawt c'est l'action. Llan les verbes d'action, imyagen n tigawt, ad ččeɣ, ad aruɣ, ad azleɣ, ad ɣreɣ. Llan yimyagen n tɣara, les verbes de qualité, ad izwiɣeɣ, ad imɣureɣ, ad uzureɣ, ad icbiḥeɣ. Wigi d imyagen n tɣara, les verbes de qualité. Ɛebdu, Ɛebdu, azul a Massa, ɛeslama Ɛebdu, amin yak, salam ɛlikum, Allah ineǧǧeḥ gaɛ xwatna fi lbak, ncallah, ncallah, amin, ncallah ya Rebbi, Allah ineǧǧeḥhum gaɛ. Yusra teqqar umeskar. Asemmad n umeskar i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, neɣ d acu a Yusra, ur fhimeɣ ara. Nura Ib, azul fell-awen, ɛeslama Nura, ɛeslama nanna. Isḥaq. Image tugna, photo tawlaft. Normalement akkagi, akka i d-nniɣ ula d nekkini. L'image tugna, la photo d tawlaft. Akka i d-nniɣ seg lanmi tellement aṭas xelḍent-iyi tlufa, donc j'ai hésité. Kabil, vive JSK. Isem-is, amek ara d-nesleḍ ad ruḥeɣ? Tura am tt-id-selḍeɣ, vive JSK. Sidi Saɛid, wama serri. D acu ara k-d-rreɣ a Sidi Saɛid? D acu m-d-rreɣ a Sabrina? Ur walaɣ ara d acu i d-turiḍ. Ur d-yeffiɣ ara ɣur-i à part ayen d-ɣriɣ, anagar ayen d-ɣriɣ. Ad d-nini, vive JSK, yeqqim di berra, amek ad nesleḍ berra? Bon. Ad uɣaleɣ anida-tt akken tura, ur d-innan akken. Amek ara d-nesleḍ ad ruḥeɣ? Ad d tazelɣa n wurmir aḥerfi. Ad ruḥeɣ. D amyag yeftin ɣer wurmir aḥerfi. Urmir aḥerfi daymen yettawi ad. Donc, ad-nni d tazelɣa n wurmir aḥerfi. Ruḥeɣ-nni, ruḥ d afeggag, d aseɣru, ɣa d amatar udmawan, d amigaw, yemla-yi-d nekki. Nekki i dɣa nni. Yeqqim di berra, d asma s tenzeɣt, Alkalili. Xaṭer dinni d tanzeɣt, berra d asma s tenzeɣt. Ismaden akk d-irennun deffir tenzeɣt, nessawal-asen ismaden s tenzeɣt. Llan widak s-yeqqaren daɣen d ismaden arusriden, c'est des compléments d'objet indirect. Bon, d acu tenna Amira, Massa, azul, d acu d asilaw? Asilaw ccɣel yu'akkid, neɣ amek ad d-tiniḍ s taɛrabt, d argaz, d tameṭṭut, d anni, d asilaw, yu'akkid lmeɛna. Argaz, d argaz, d aqbayli. Yessebgan-d neɣ yemmal-d mliḥ lmeɛna. Yasmin Star, bravo, ṣaḥit a Yasmin. Bac 2020, yes we can. A Massa, xedmeɣ-d tamsirt ɣef tesɣunin. Xedmeɣ-tt-id, a yes we can. Xedmeɣ-d tamsirt ɣef tesɣunin. Wali tibidyutin tiqdimin, ad twaliḍ xedmeɣ-d. Xedmeɣ-d tamsirt ɣef tefyirt tuddist akked tesɣunin-nni n usagel. Wali dinna. Yeɛni sfehmeɣ-tt-id mliḥ. Uɣalet, ma tasleḍ xedmeɣ tibidyutin yakan, a Nureddin, d acu yenna? Acu-t umaɣun a Massa? Amaɣun, a Nureddin, c'est le relatif, mi ara k-iniɣ adlis i yura Dda Lmulud At Mɛemmer neɣ i yura Mulud Mɛemmri. Adlis i yura. Yura-nni yuɣal-d ɣef udlis-nni. I-nni d amassaɣ, relatif, meḥsub d amyag i d-irennun deffir-s. Le contraire n tenzeɣt, tanzeɣt tetbeɛ-d, mi ara yili i-nni d tanzeɣt, isem-nni d-irennun akken nessawal-as asmad arusrid. Ma yella i-nni yesḍfer-d amyag, i-nni d amassaɣ neɣ ay, axxam aydeg zedɣeɣ, ay, ay d i, d imassaɣen, relatif. Anwa nniḍen? Damia Bilka, azul a Mass, ɛeslama Damia. Sabrina tenna-k tamsirt amsukay. Wacu tamsirt ur fhimeɣ ara a Sabrina? Sefhem-d a Sabrina. Bon, Yusra teqqar ṣṣleb yečča. Iya, d amatar udmawan, d amigaw, čča d afeggag d aseɣru. Tečča, ta d amatar udmawan, d amigaw, čča d afeggag d aseɣru. Ččan, nna-nni n taggara d amatar udmawan, d amigaw, čča toujours d afeggag d aseɣru. Mi ara nekkes ḍḍamir-nni neɣ amatar udmawan, ayen d-yeqqimen d afeggag d aseɣru. Acu-t wannaw n uḍris n usefru? D tamedyazt ur tekkiw ara akk akka Bilbi Bjiaska. Bon, Belɛidi, Ɣilu, merci beaucoup, ulac fell-as. Anwa i d-yerran? Ɛebdu Ɛebdu yeqqar ma ça va, Mass, aql-aɣ lḥemdullah akked warrac-agi kan ara yesɛeddin lbak. Nwi-s melmi ara yekfu yakin lbak-agi ad rebḥen akkit, ncallah. Ad d-tres talwit. Fkan-aɣ-t-id deg la composition. D acu m-d-fkan a Kabil, ur fhimeɣ ara. Amaziɣ Dawed, azul fell-awen. Ɛeslama, Dawed. Damya, amek tettwaliḍ tuɣalin ɣer uɣerbaz le 25-agi? Ur tt-ttwaliɣ ara akk. Acku ttmesxir, ur ẓriɣ ara yeɛni, normal. Acu-ten wannawen n yiḍrisen i neɣra, Slimani Ḥewwa? Teɣram tukkist deg wungal d ullis, teɣram tarudemt, la description neɣ aglam. Tesɛam sin deux types de texte neɣ de discours. Tesɛam ullis, le récit, le texte narratif, tesɛam la description, aglam neɣ lwaṣf. Nurdin, d acu yenna ɣur-m sur les cours n umaɣun, il est compliqué. Tebɣiḍ ad wen-d-xedmeɣ un cours ɣef umaɣun? Neɣ, Nurdin? Yeshel maḍi umaɣun, Nurdin. Raḥil, Massa, ceggɛeɣ-am-d acḥal imi ur ẓriɣ ara ayɣer ur tteffɣen ara Raḥil, wellah ma fehmeɣ acu-t lproblème. Asefru n Meɛtub, yemmekta-d ul Sliman Ɛazem, yemmekta-d wul Sliman. Yemmekta-d wul Sliman, d lbaṭel fell-as yeḍran. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ. Aseggas-agi ulac isefra kabyle, ulac. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ. Ulac isefra aseggas-agi, yella wullis, yella uglam, la description, tarudemt. Zindin Ṭaleb, afud igerrzen a Massa. Tanemmirt a Zindin, ɛeslama. Ur tesɛan asteqsi nniḍen. Kabyle vive JSK, urmir war ad, ad yeddu. Bon, urmir nesɛa urmir s ad, nesɛa ad ruḥeɣ, par exemple, d urmir aḥerfi, yettruḥu d urmir ussid, sin wurmiren i nesɛa, isem-iw. Vive JSK. Deḥmani Nina teqqar annaw d tewsit n tukkist deg wungal. Annaw-is, Tanina, d ullis, ma yella d tawsit ulac ur tesɛi wara. Ur zmireḍ ara ad tsemmiḍ, c'est un extrait, c'est un extrait d'un roman. C'est pour ça i d-nniɣ ad s-neḥseb kan d ullis d aya. Ur yezmir ara ad m-d-yini tawsit-is, parce que mačči, c'est pas un genre littéraire. C'est un extrait d'un roman, ad t-id-tekkseḍ d tukksa. Allô, allô, azul, merci beaucoup pour tout ce que vous faites. Ça fait plaisir. Merci beaucoup. Allô, allô, ɛeslama. Bon, bac 2020, yes weekend. D acu d lmeɛna-s, ameɣnas, ameɣnas militant? Ccix Buɛlam Ṭeyyeb, azul fell-awen, ɛeslama Ccix. Ameɣnas militant, ameɣras d amjahed, aneɣmas journaliste. Yella uneɣmas, yella umeɣnas, yella umeɣras. Imeɣrasen n tlelli d imjuhad, ameɣnas militant, aneɣmas journaliste. Raḥil, nekk d afeggag, ugin ad d-banen ɣur-m les messages. Wellah ma ẓriɣ ayɣer a Raḥil. Amesfukkay, a Massa. A Sabrina, cukkeɣ sya i theddreḍ neɣ ala? Imesfukkel i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, tenniḍ-d amsukki. Neɣ d yemma, Sabrina? Sya i theddreḍ neɣ xaṭi? Aḍris imesfukkel i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, tenniḍ-d imesfukki. Nniɣ a Sabrina, neɣ d yemma? Imesfukkel, de toute façon, ulac-it, la imesfukki, wala imesfukkel. Ulac aseggas-agi. Axaṭer d ccahid di Libya. Ccix Buɛlam. Ok. Sabrina, sya i theddreḍ, a timellayin? Kabyle, vive JSK, c'est une nouvelle leçon, Urmir war ad, almi d aseggas-a i ɣ-tt-sseɣren. Xaṭi, tella seg zik yakan, urmir ussid d urmir aḥerfi. Tamaziɣt, a Massa, d acu i yettilin deg lbak, tullist neɣ d ullis? Bon, deg ullis akk iseggasen iɛeddan, irkul d tullist i yettilin. Deg ullis ttaddamen-d tullist, tullist i teqqarem terminale. Umbeɛd aseggas-agi nesɛa extrait d'un roman, pour moi daɣ, xir ad t-neḥseb kan d tullist, même si yesɛa aṭas les types deg-s. Asmukkay akked amyag aramsuk, amsuk d aramsuk i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, wid d-yesseḍfaren un complément d'objet direct. Yusra, tafyirt tuddist a Massa. Acu-tent tmeẓra n wemyag Nureddin? Qqaren-as axatar. Zindin Ṭaleb, tanemmirt a Massa, ça me rappelle la belle époque au lycée Chorfa. Ah oui, ussan-nni. Raḥil Dali, selleḍ-iyi-d, yečča-t lḥif, yečča-ten lḥif d ureṭṭal. Tafyirt-agi nniɣ-tt-id yakan, a Raḥil. Ur tteddu ara seg wass-agi parce que elle est compliquée. Iselmaden yakan ur s-zmiren ara. Nekkni yewwi gar-aneɣ, neɛweq deg-s. Donc, c'est pas la peine irkelli, selḍeɣ-tt-id yerna deg, muqel tamsirt-nni d-xedmeɣ akkenni, aseɣti n ukayad n lbak n yilindi, xedmeɣ-d la vidéo, a Raḥil, wali-tt. Ad d-uɣaleɣ wi d-yennan akken dagi selḍeɣ d acu i d-tenna akkenni, plutôt. Tafyirt tuddist a Massa, tafyirt tuddist, une phrase composée, Yusra. Ǧumla murakkaba tesɛa sin n yisumar. Ad tesɛu asumer amezwaru akked usumer wis sin. Yezmer ad tili d tuddist s tesɣunin n usagel, ad tesɛu asumer agejdan d usumer imsentel. Yezmer ad tili d tuddist s tesɣunin n tɣuni, ad tesɛu asumer amezwaru, asumer wis sin. Ad d-iniɣ, qqareɣ akken ad d-awiɣ lbak. Qqareɣ-nni d tafyirt i yiman-is neɣ d asumer i yiman-is, d asumer agejdan, akken d tasɣunt n yiswi, ad d-awiɣ lbak d asumer imsentel n yiswi. Ǧumla murakkaba tesɛa deux propositions, ma mačči plus. Donc, ilaq ad tesɛu sin, yezmer ugar n sin i tesɛa. Acu-tent tmeẓra n wemyag? Timeẓra n yemyagen a Nureddin, nesɛa izri ilaw, d lmaḍi réel, ḥaqiqi, yeḍra-d ččiɣ deg yizri ilaw. Izri ibaw négatif, ur ččiɣ ara, werǧin ččiɣ. Nesɛa urmir aḥerfi-agi d-neqqar akka s ad, ad ččeɣ. Nesɛa urmir ussid, ttetteɣ. Donc, llan rebɛa ma neḥseb-iten-id akka, sinon tlata ma yella neḥseb izri ilaw d yibaw d yiwen. D acu nniḍen? Selḍ-iyi-d d ay i yellan. Wagi, nniɣ-am-d, Raḥil, uɣal ar tesleḍt-nni, xedmeɣ-tt-id deg aseɣti n lbak. Bak 2019. Ma tesɛam isteqsiyen nniḍen? Dagi ayɣer i m-d-nniɣ compliqué a Raḥil? Yečča, bon, yečča, ass kamel nettɛawad-itt-id, ya-nni d amatar udmawan d amyag yeftin ɣer yizri ilaw. Ya-nni d amatar udmawan d amigaw, čča d afeggag d aseɣru. Ten d amqim awṣil d asemmad usrid, lḥif-nni d asemmad imsegzi, parce que yettuɣal-d ɣef ya-nni, yessegza-d d acu i ten-yeččan. Ya, ur neẓri wara d acu i ten-yeččan, yečča. Yečča-ten walbeɛḍ, yečča-ten yiwen, yečča-ten lḥif, lḥif-nni d asemmad imsegzi. Umbeɛd da-nni, Dagi llan wigi, ma tenniḍ-d d tuqqna tṣeḥḥa, ma tenniḍ-d d tanzeɣt tṣeḥḥa, nettat dagi d tuqqna, lḥif d ureṭṭal. Donc, ureṭṭal-nni ad t-id-neḥseb, pardon, ureṭṭal-nni ad t-id-neḥseb am lḥif-nni kan, daɣen d asemmad imsegzi wayeḍ. Deg lbak aseggas iɛeddan, win d-yennan d asemmad arusrid neḥseb-it-id juste, win d-yennan d asemmad imsegzi neḥseb-it-id juste. C'est pour ça i d-nniɣ elle est compliquée. Kabylie, vive JSK, a Massa, ur yi-d-tefhimeḍ ara, ur fhimeɣ ara, sefhem-iyi-d. Nurdin, Massa, ma txedmeḍ la vidéo sur Amaɣun, je te promets de partager la vidéo, car les, anida-t? Bon, Amaɣun, je te promets de partager la vidéo, car les élèves de terminale de notre lycée, on n'a pas étudié ce cours. Ok, a Nurdin, anda i teqqareḍ keččini, a Nurdin? Anwa lycée ideg teqqareḍ? Kabylie, vive JSK, Kabyle plutôt, vive JSK. Urmir war ad d urmir aḥerfi, kksen-as ad. C'est une nouvelle leçon. C'est une nouvelle leçon ɣur-m neɣ ur fhimeɣ ara? Ṣebrin, d acu i kem-yawin s amyag neɣ umnay, a Ṣebrin? Ayɣer tkeččmem di tlufa weɛrent, nettat teshel maḍi? Ayen ur d-nenni wara d-yeddu d-itteddu, ur ttkumplikit ara tilufa, am amyag-nni ara amsuk d ara amsuk, ayɣer ad tḥersem iman-nwen? Ruḥet kan s ttawil, tamaziɣt teshel maḍi, y a deux projets, ssisehlet, ad awen-tishel. Nexdem-it di likul. Ok, Kabyle. Anwa likul ideg txedmeḍ? Anda? Win yesɛan asteqsi wayeḍ, Buzeggan. Ok, Kabyle. Azul akk yaf Buzeggan, Buzeggan. Urmir s ad. Neqqar-as urmir aḥerfi s ad. Ad ruḥeɣ, ad qqimeɣ, ad ččeɣ, ad ẓalleɣ, ad awiɣ lbak, ad rebḥeɣ, ad nnerniɣ. Win yesɛan iɣ-d asteqsi wayeḍ, yella wurmir aḥerfi, yella wurmir ussid, JSK, vive JSK. Yusra, anda ara neḥbes deg les leçons? Ara trudemt, mi tekfa trudemt, teḥbes Yusra. Tesɛam deux projets, c'est tout. Tesɛam sin yisenfaren, tesɛa tullist-nni neɣ ullis akked isem-is. Tarudemt. Bac 2020 s week-end, ay qqar sefhem-iyi-d ṣṣuwar lbayaniya, ṣṣuwar lbayaniya, nniɣ-awen-d ur tteddunt ara akkit, apart tumnayt-agi d-tenna Ṣabrin, tanɣumnayt akked userwes, ma yella ddan-d, ad ddun ahat di trudemt, imi tseɛɛu yirkelli, tseɛɛu aserwes, tseɛɛu yirkel. Ayen yellan mačči d aserwes, d tumnayt. D aggur. D aggur ur yesɛi wara tasɣunt-nni n userwes, donc ad tt-neḥseb d tanɣumnayt neɣ d tumnayt. D acu nniḍen? Tiyaḍ ur nettmuqul ara akk aya s week-end-agi. Ur tteddunt ara akk ṣṣuwar nniḍen. Tayḍisemt akked tigad ur tteddunt ara akkit. Lycée Bni Ɛemran Bumerdas, ay qqar Nurdin, ur neɣri même pas 50% le programme. Akken i yirkul a Nurdin, twalam yeɣli-d lvirus-nni, donc aql-aɣ di tlemmast kan irkelli. Taninna, d acu-tt tenɣumnayt-agi? Tanɣumnayt d tumnayt, la métaphore. Rnut-d ziɣ. Donc, ad wen-d-xedmeɣ ihi tamsirt n umaɣun, ad tt-id-xedmeɣ di lṭablu, ad tt-twalim. D acu daɣ i tebɣam ad wen-d-xedmeɣ? Parce que tasleḍt-nni ɣas ad wen-d-xedmeɣ, finalement tella xedmeɣ-d yakan, walit tividyutin tiqdimin. Xedmeɣ-d tasleḍt, akk isemmaden llan dinna. Xedmeɣ-d, isem-is akken, talɣiwin tisuddimin, amyaɣ attwaɣ d uswaɣ. Xedmeɣ-d asmad imsegzi d usmad usrid, segzaɣ-ten-id weḥd-sen daɣen mliḥ. Xedmeɣ-d daɣen, selḍeɣ-d, isem-is akayad n lbak n useggas iɛeddan 2019. Marwan Nizri, ɛeslama ay Arifi, ayyuz, tanemmirt a Uma, tanemmirt. Yusra n lycée Bni Ɛemran, neqqar kan, isem-is, neqqar kan 3 ans, ur nefhem ara bien les leçons. Ayɣer a Yusra, ur fhimeɣ ara acimi. Tamaziɣt, d acu-t uselmad ilelli a Massa? Aselmad ilelli, c'est le complément libre, d widak i d-imalen akud, meḥsub, akud d wadeg. Mi ara m-iniɣ teɣriḍ tamaziɣt ilindi. Ilindi-nni d aselmad ilelli, yemmal-d akud. D anamal n wakud, d aselmad ilelli. Libre, yezmer ad terḍ tazwara, yezmer ad yili di taggara, yezmer. Un complément libre. D iselmaden meḥsub n wakud s waṭas i d iselmaden ilelliyen. Kabyle JSK, je fais pas la différence gar-asent. Gar wacu a Vive JSK? Tamaziɣt, tanemmirt a Massa, ulac fell-as a Ḥebbu, ulac fell-as. Awi-d kan ad trebḥem, ad tneǧḥem, ad nefreḥ yes-wen, ad nɛeddi ar autre chose, ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Ur yesɛi asteqsi wayeḍ. Ɣret kan timsal isehlen, axaṭer yeshel maḍi ad terẓem aqerruy-nwen ar taggara. Yeshel maḍi. Sami Arezqi, azul, azul. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ daɣen tamawt. Bon, uqbel Nurdin ay yeqqar, ala a Massa, les deux trimestres ur t-neɣri ara, alors là, le grand programme. Bni Ɛemran-agi teswehmem-iyi, yerna tettmeslayem s taɛrabt, iwacu, Nurdin, ur fhimeɣ ara. La majorité n widak sɛiɣ di Facebook ttmeslayen s taɛrabt. D Leqbayel Bni Ɛemran, a xaṭi. Meryem Ɛdawi, bonjour, ɛeslama Meryem. Bonjour mliḥ. Ayɣer tettmeslayem s taɛrabt, a Nurdin, ur fhimeɣ ara. Taninna, acu-t i izemren ad d-yas deg ufares n tira? Afares n tira, tullist neɣ ullis, Taninna, comme d'habitude, ad d-talseḍ kra n tedyant neɣ ɣef wayen d-yettmeslay ahat uḍris-nni, neɣ tcuba ɣer tinna, ad d-temmeslayeḍ ɣef kra, ad d-talseḍ plutôt kra n tullist neɣ n wullis. Iban ad tḍefreḍ les trois situations neɣ tlata n tegnatin n wullis, iban belli ad d-tawiḍ s uqader irkul ayen yellan, bien sûr, deg wullis. Tarudemt, am akken i d-nenna d lweṣf, ad d-tweṣfeḍ amdan neɣ la description morale et physique d'une personne. Donc ad tɛerḍeḍ ad d-tawiḍ deg tazwara asissen la présentation n personnage, sakin ad txedmeḍ tagelma neɣ aglam n tfekka-s akked ṭṭbiɛa-s, d tidmi neɣ ṛṛay-ik di taggara. Yeshel maḍi, maḍi. Tamaziɣt, atan ad wen-d-kkseɣ aɣilif, yeshel, yeshel mačči kan maḍi, tɛedda-yas i maḍi akin, donc ur ttruẓut ara mliḥ iqerra-nwen s yisteqsiyen-agi iweɛren akkagi, ur tteddun ara carrément. Bon, acu tenna plutôt Sami Arezqi? Belɛerbiya d rriwaya. Tullist riwaya. Sami Arezqi, sefhem-aɣ-d tasleḍt n yisem. Isem, nniɣ-awen-t zgelli, Sami, mi ara k-iniɣ d argaz, da d asilaw, da n tilawt, tawuri-is d asilaw. Isem ara d-yernun akken d anamal usentel i s-neqqar. Yusra, Bni Ɛemran d Leqbayel, mi ur neqqar ara les leçons, liɛrab tewɛer cwiya. Ok, Yusra, donc Leqbayel Bni Ɛemran. Tasleḍt tewɛer akkit, mačči ɣas ɣur-wen di Bni Ɛemran, a Yusra. Même dagi ɣur-neɣ akkit, les élèves irkul sɛan problème neɣ ugur di tesleḍt, tuɛer-asen ciṭuḥ. C'est le problème de tout le monde d'ailleurs. Wa tseqsiḍ akken nekkini ur ḥemmleɣ ara tasleḍt, ayen nniḍen irkul yeshel. Wi yesɛan asteqsi wayeḍ? Kabyle Vive JSK, ur d-tteffɣen ara les messages, ad twehmeḍ iwacu, Vive JSK, wellah ma ẓriɣ d acu-t le problème-agi. Ur fhimeɣ ara iwacu. Nniɣ-d ur ẓriɣ ara acimi ur d-tteffɣen ara. Win yesɛan asteqsi, nniɣ-d ad d-yernu. Win yesɛan asteqsi ad t-id-yefk. Bac 2020, yas wi kan, Massa, efk-iyi-d amedya ɣef isem n umeskar. Isem n umeskar neɣ isem n umigaw d lfaɛil, isem n lfaɛil, ma d-tiniḍ yuker amakur, yecḍeḥ aceṭṭaḥ, isem n umeskar neɣ isem n umigaw. Yura amaru, amyaru, yeɣra imeɣri, amdan i ixedmen akken tigawt, isem n lfaɛil, le nom d'agent, i s-qqaren s tefransist. Isem n umigaw. Kabyle, vive JSK, d acu tenna la différence entre tafyirt taddayt, taḥerfit d tuddist? Vive JSK, tafyirt taddayt, c'est la phrase minimale, s yiwen wawal kan, c'est le minimum akken d-nniɣ. D argaz, ma yella d tumyigt, ad d-iniɣ ččiɣ, ɣriɣ, ṛwiɣ, d tafyirt taddayt, minimale. D acu ad tesɛu anamek, s yiwen wawal ad tesɛu anamek. Tafyirt taḥerfit, sujet, verbe, complément. Ččiɣ aɣrum. Ččiɣ aɣrum, sujet, verbe, complément. Ad yili yiwen usumer. Ččiɣ aɣrum aberkan di Berwagiya. Ɣas akken meqqret ciṭuḥ, mais yiwen usumer, yiwet la proposition. Ǧumla basiṭa i s-qqaren s taɛrabt, une phrase simple, tafyirt taḥerfit. Tafyirt tuddist, ǧumla murakkaba neɣ muɛaqqada, tesɛa sin yisumar neɣ ugar. D tigad yesɛan akken tisɣunin di tlemmast neɣ tesɛa amassaɣ. Tesɛa tisɣunin s wanusagel neɣ tisɣunin n tɣuni neɣ amassaɣ ibeṭṭu sin n yisumar. D wagi d amgired yellan gar-asen a vive JSK. Nurdin, alors a Massa, ad kem-ttṛajuɣ deg la vidéo n yimaɣunen. Ncallah a Nurdin, bien sûr, promis, ncallah, ha. Ma yella sɛiɣ lweqt tameddit-agi, sinon azekka ncallah a Nurdin, yak. Rju kan Nurdin, d acu i d-tenna Zeglin, d amassaɣ neɣ d amaɣun? Nurdin, Zeglin testeqsa-d ɣef umassaɣ neɣ ɣef umaɣun? Amek a Nurdin? Ɣef wacu i d-testeqsaḍ Zeglin, ɣef umassaɣ neɣ ɣef umaɣun? Parce que yella umgired gar umassaɣ akked umaɣun, ah. Kabyle, vive JSK, ṣaḥit a Massa ɛzizen. J'ai compris, ad kem-yeḥrez Rebbi, je suis contente, ṣaḥit, je suis plus contente que toi, vive JSK, wallah lɛaḍim ar ferḥeɣ akter, ma wi-d ukan, lḥemdullah. Et vive JSK. Buɛafya Rafiq, tanemmirt-im a Massa, ulac fell-as, ḥebbu. Buxars Amin, ad ɣ-d-txedmeḍ akk la révision n tmaziɣt. Aql-aɣ nxeddem, Amin. Nurdin, d amaɣun neɣ d amassaɣ? Yesɛerq-d tilufa Zeglin, ɣef wacu i d-testeqsaḍ, ɣef umaɣun neɣ ɣef umassaɣ? Nurdin. Amek yewɛer ad tmeqqreḍ kan akka, ma ulac les messages, ad tmeqqreḍ iman-ik. Nurdin, tanemmirt-im a Massa, amaɣun. D'accord a Nurdin, donc nekk fehmeɣ Zeglin ɣef umassaɣ, donc ɣef umaɣun. Yella umaɣun yizri, yella umaɣun wurmir, llan, Deḥmani a Massa, donc am yilin di kan, tajerrumt, et cetera. Voilà, a Taninna, yerna ttekleɣ fell-am ad d-tawiḍ, ncallah. Awalen yezdi uẓar, Sami Arezqi. Awalen yezdi uẓar, Arezqi, a Sami, d wagi d-nenna akka tura, isem n umeskar, mi ara d-tiniḍ yura. D acu-ten akk wawalen yezdi uẓar? Nesɛa isem n tigawt, isem n lfiɛl neɣ lmasdar. Yura d tira. Isem n tigawt-nni-ines d tira. Amyaru neɣ amaru d win i yuran akken d isem n umigaw neɣ d isem n umeskar. Nesɛa imru d isem n wallal. Ayen swayes i nura. Allal-nni, l'instrument neɣ lala-nni i nessexdem akken. Donc, d wagi, isem n tigawt, isem n umeskar neɣ n umigaw, nesɛa isem n wallal. D wagi umi neqqar awalen yezdi uẓar. Ayɣer frurin-d irkul seg umyag-nni? Akka, a Sami. Bac 2020, yes we can. Xedmeɣ-d les lives-agi chaque jour akka, ad nessali ahil. Ncallah, bac 2020, ma yebɣa waḥnin, ncallah. Taninna teqqar tanemmirt, ncallah ulac fell-as. Taninna Nurdin, Massa nniɣ-am-d ɣef umaɣun, mais jamais sliɣ ɣef umassaɣ-ayi, d acu? I Zeglin ɣef wacu i k-d-sfehmeɣ ɣef umassaɣ neɣ xaṭi? Iruḥ wul ad yekkes lxiq, yufa leḥbab d imuḍan. Ruḥ ad tfehmeḍ amaɣun, terriḍ-d amassaɣ. Ihi, ɣef umaɣun, qrib i k-d-xdimeɣ ɣef umassaɣ. Bouafia Rafiq, est-ce que ce mot afnay existe en kabyle et ça veut dire quoi? Afnay, wallah, ma ẓriɣ a Bouafia, ssaɛa-agi ulac-it deg uqerruy-iw. Ur ɛlimeɣ ara, ur ẓriɣ ara. Afnay. Jamais entendu. Buxars, Amin, amassaɣ, normal, objectif. Amassaɣ relatif. Amaɣun n yizri, mi ara k-iniɣ zeɛma d nutni i yeččan, ur tettbeddil ara talɣa la conjugaison-ines neɣ taseftit-ines. D nekkni i yeččan, d kunwi i yeččan, d nutni i yeččan. Meḥsub yerna ibeddu s i, yettfakka s na. Mi ara yili deg yizri, win wurmir aḥerfi, ara yeččen, ara iruḥen, ara yeqqimen, ara-nni daɣen wurmir akked talɣa-nni n umaɣun. Ṣafi, d amaɣun. D acu-t umaɣun amassaɣ? D wagi d-nniɣ tura a Yusra. Amaɣun, nesɛa amaɣun n yizri, d taseftit n umyag ur nettbeddil ara, d talɣa n umyag ur tettbeddil ara. D nekkni i yeɣran, d kunwi i yeɣran, d nutni i yeɣran. Wellah a Mass ar terwi, merci beaucoup, wellah. Ulac fell-as a Nurdin. Ugadeɣ ad awen-d-rnuɣ lḥaǧa daɣ ur s-teɣrim ara. Amaɣun d talɣa n umyag ur nettbeddil ara, wen-t-id-xedmeɣ après, ncallah. Buxars Amin, amek i neqqar objectif et subjectif? Voilà. Wagi deg unallas, anallas d agensay d azɣar, ay, isem-ik akken tura? Amin. Deg tullist neɣ deg wullis, nesɛa anallas, le narrateur neɣ rrawi. Parce que nesɛa l'écrivain d amyaru, nesɛa rrawi d anallas, le narrateur i s-neqqar. Le narrateur yezmer ad yekki zdaxel n rriwaya-nni neɣ n tullist-nni. Nessawal-as d agensay, yesseqdac imataren i d-yettuɣalen fell-as, nekk, ruḥeɣ, qqimeɣ, ɣriɣ, lliɣ, uliɣ, ɣer-nni yettuɣal-d fell-i, par exemple, neɣ ad k-yini nruḥ. Donc, yekki zdaxel d agensay. Ma d agla d azɣaray, il est objectif, ur yekki wara zdaxel n wullis, yesseqdac udem wis tlata neɣ wis kraḍ, ad k-yini nettat truḥ, tḥemmel, nutni qqimen, llan, tfehmeḍ? Agensay subjectif, azɣaray objectif, ur yekki wara zdaxel n uḍris. Sami Arezqi, a Massa, ma tesɛiḍ l'exemple ɣef tarudemt? Bon, un exemple kan akka tura ulac, mais zemreɣ ad wen-d-ɣreɣ après un texte neɣ akkagi, teshel maḍi trudemt, nniɣ-awen. D ttaɛrif n ccexsiya neɣ asissen n uwadem neɣ la présentation du personnage, après ad txedmeḍ la description physique, ad d-tweṣfeḍ lhay'a-nni-ines neɣ le physique-nni-ines, tafekka-s. Sakin ad d-tweṣfeḍ ṭṭbiɛa-s neɣ iḥulfan-nni-ines, umbeɛd ad d-teffɣeḍ ɣer tidmi, ṛṛay-ik, amek-itt. Sabrina, d acu tenna? Amaɣun, wellah ma fehmeɣ. Ad t-id-xedmeɣ, ncallah, a Sabrina, ur ttqelliq ara iman-im. Ad t-id-xedmeɣ, ncallah, deg lṭablu, walit-tt après. Ad t-id-xedmeɣ deg la vidéo. Amaɣun, ad xedmeɣ tamsirt n umaɣun, twalim-tt umbeɛd. Teshel maḍi, a Sabrina. Teshel mliḥ, mliḥ. Tesɛam asteqsi wayeḍ neɣ nekker? D acu-tt la différence gar ilmen d twuri? Gar talɣa akked twuri. Tawuri d lwaḍifa-nni, nezmer ad d-tiniḍ talɣa-is d acu-t, d acu-t kan, ur d-temleḍ ara lwaḍifa-nni, sa fonction dans la phrase. Tawuri, d acu-tt lwaḍifa-nni-ines di tefyirt? Mi ara k-iniɣ taqcict, d acu-tt talɣa-is? Talɣa nesɛa deg yisem, nesɛa tawsit, amḍan, addad. Taqcict d unti, d asuf, d ilelli. Wagi d talɣa-is. Tawuri-is, ad d-iniɣ tura taqcict, par exemple, taqcict tura. Taqcict d anammal n usentel, neɣ d asezwer n usmad imsegzi, neɣ akken i t-yehwa, semmi-yas. Bon, Sabrina teqqar amaɣun, wellah ma fehmeɣ-t-id, cukkeɣ dayen. Nniɣ-awen-d après, ncallah, a Sabrina, ma yebɣa uḥnin, ad wen-d-xedmeɣ la vidéo ɣef umaɣun-agi, tezzuzremt neɣ tpartajimt i wakken ad sfehmen wiyaḍ. Walit ziɣ ma yella acu tesɛam nniḍen, neɣ ad nekker, après daɣ timlilit, ncallah, umbeɛd ma yebɣa uḥnin. PDF ur sɛiɣ ara, Yusra, wellah ma sɛiɣ PDF. S uportable i xeddmeɣ, donc ur sɛiɣ ara. Tamaziɣt, d acu testeqsaḍ? Ur fhimeɣ ara, txedmeḍ-d des questions ɣef wacu, asteqsi ɣef wacu? Lmuhim, muqlet, ad ken-ǧǧeɣ di lehna akked talwit, ɣur-i ciṭ n ccɣel, ad wen-d-iniɣ ur ttqelliqet ara, yeshel maḍi. Ata twalam, yezmer deg lkus neqqim ssaɛa lɛali, ad d-nawi irkul awal ɣef wayen teɣram, teshel maḍi, maḍi, kter n wayen ttimajinim, ur ḥerṣet ara mliḥ iman-nwen, ruḥet kan s ttawil, imi nniɣ teshel maḍi, surtout aseggas-agi. Melmi neqqar amaru d amesɣaru? D acu-t? Ur fhimeɣ ara, Sabrina. Amaru d amyaru kan, ur yesɛi wara ayen nniḍen. D anallas, yezmer ad yili d agensay neɣ d azɣaray. Ad wen-teqqar Nura Ib, ncallah ad trebḥem irkelli i merra, ncallah a Nura, seg imi-m ɣer bab igenwan. Ncallah ad rebḥen akkit sans exception. Daɣ ncallah i tmaziɣt ad d-awin akkit si 18 d tasawent, axaṭer yeshel maḍi. Cynthia, asemmad usrid a massa, asemmad usrid xedmeɣ-t-id di tvidyut, ma tebɣam ad twalim, nniɣ-d sfehmeɣ-t-id mliḥ. Asemmad usrid yettili deg waddad ilelli s umata, d tiririt ɣef usteqsi d acu. D acu teɣriḍ? D tamaziɣt. D acu turiḍ? D tamsirt. D acu teččiḍ? D aɣrum. Tiririt-nni ɣef usteqsi d acu, d asemmad usrid, c'est le complément d'objet direct, yettili srid, itteqqen srid ɣer wemyag, yettili deg waddad ilelli. Xedmeɣ-d tamsirt yakan fell-as di tvidyut, tebɛet-tt, tebɛem daɣen asemmad-nni, nniɣ-d imsegzi, ssegzaɣ-d la différence gar-asen, cukkeɣ d ayen kan i d asefhem. Ḥusin Bnu Fella, ɛeslama-k a Lḥusin, almi nfuk, azul fell-ak. Tekfiḍ meqqar la révision-inek a Lḥusin? Cukkeɣ d ayen kan, ad ken-ǧǧeɣ di lehna. Balak timlilit azekka, ncallah, ma yebɣa uḥnin, yak. Ḥadret iman-nwen, ur ttqelliqet ara aṭas. Ar tufat ma yebɣa uḥnin. Bye bye.